우리는 코로나 때문에 힘들었지만은 코로나 기간 동안에도 우리는 20%, 30%씩 계속 성장을 했습니다. Meskipun kita dalam masa sulit selama corona, itu kita tetap mengalami peningkatan 20%, 30% setiap tahunnya. 저는 특별히 인도네시아에 관심이 많습니다. Dan saya sebenarnya sangat tertarik sekali dengan Indonesia. 인도네시아는 세계 4위의 인구 대국입니다. Kenapa? Karena Indonesia merupakan negara terbesar dengan populasi keempat terbesar di dunia. 2억 8천만 명의 인구가 있습니다. Indonesia memiliki populasi sebanyak 280 juta jiwa. 자카르타는 1천만 명이 넘어가는 그런 대도시입니다. Dan Jakarta merupakan kota besar dengan populasi mencapai 10 juta jiwa. 저는 오늘 여기 모이신 분들이 2억 8천만 명을 대상으로 해서 애터미 비즈니스를 펼친다고 하면은 모두가 다 리더스 클럽, 로얄 클럽에 다 들어오실 수 있으리라고 생각을 합니다. Menurut saya, jika Anda sekalian di sini merupakan perwakilan dari 280 juta itu tadi, maka saya yakin bahwa Anda sekalian di sini pasti akan bisa sukses menjadi Leaders Club di Atomy. 예. 벌써 리더스 클럽에 들어와서 한 달에 1,000만 원 이상을 버는 분들이 여기 있습니다. Dan saya yakin Anda sekalian akan bisa menjadi Leaders Club yang bisa mendapatkan penghasilan 1 miliar rupiah per tahunnya. 애터미가 처음 시작할 때 그렇게 큰 회사가 아니었었습니다. Sewaktu Atomy pertama kali dibuka atau dibangun ya, ini merupakan perusahaan yang kecil. 그런데 여기는 지금 수천 명의 사람들이 모여 있습니다. Tapi hari ini sudah ribuan orang yang hadir di tempat ini bersama kita. 예. 인도네시아는 2018년에 오픈을 했는데 2019년에 연간 매출액 100억 원을 달성을 했습니다. Ya, Atomy Indonesia itu waktu itu dibuka pada tahun 2018. Tapi kemudian di tahun 2019 sudah mencapai penjualan sebesar 10 miliar per bulan. 2020년에는 200억을 달성을 했습니다. Kemudian di 2020 mencapai 20 miliar per bulan. 작년에는 코로나 기간인데도 약 400억 정도 이런 성장을 했습니다. Dan tahun lalu, meskipun dalam masa pandemi, Atomy Indonesia mengalami penjualan sebesar 40 miliar per bulan. 코로나 기간 동안에 매년 2배씩 성장했다고 하면은 이제 코로나가 끝났기 때문에 우리는 5배, 10배씩 성장할 수 있으리라고 확신을 합니다. Saya yakin bahwa saat ini, saat corona sudah selesai, kita bisa berkembang jauh lebih besar 10 kali lipat daripada sekarang. 예. 인도네시아가 10년 이내에 1조 원의 매출을 달성하고 인도네시아 직접 판매업계에서 가장 큰 회사가 되리라고 확신을 합니다. Saya yakin bahwa dalam 10 tahun ke depan Indonesia bisa mencapai penjualan mencapai 1 triliun dan menjadi perusahaan terbesar di Indonesia. 오늘 여기 모이신 분들은 애터미 인도네시아의 리더들이십니다. Dan Anda sekalian yang hadir di sini saat ini adalah leader dari Atomy yang nantinya. 오늘 처음 참석한 분이라고 할지라도 애터미 인도네시아의 리더이십니다. Meskipun Anda saat ini baru pertama kali hadir di acara seminar Atomy, Anda nantinya akan bisa menjadi leader di Atomy. 여러분들은 인도네시아 2억 8천만 명을 대표해서 이 자리에 모이신 것입니다. Kenapa? Karena Anda sekalian di sini adalah merupakan perwakilan dari 280 juta jiwa penduduk di Indonesia. 저는 한국과 인도네시아가 특별한 관계에 있는 나라라고 생각을 합니다. Ya, menurut saya Indonesia dan Korea ini memiliki hubungan yang sangat spesial. 저희 한국은 1945년 8월 15일 해방이 되었는데 인도네시아는 이틀 후인 8월 17일 해방이 됐습니다. Iya, di Korea waktu itu di tahun 1945 itu di tanggal 15 Agustus Korea merdeka dan Indonesia 2 hari setelahnya baru merdeka. 예. 그리고 지금 한국과 인도네시아는 이 전투기 KF-21을 개발할 만큼 군사적으로도 매우 가까운 동맹 관계에 있는 그런 나라입니다.
Dan saya merasa bahwa Indonesia dan Korea ini memiliki hubungan yang sangat erat. Sampai-sampai kita kemudian bekerja sama berkolaborasi untuk membuat pesawat KF-21 ini. 많은 한국 기업들이 지금 인도네시아에 진출해 있습니다. Dan saat ini banyak sekali perusahaan-perusahaan besar di Korea yang kemudian masuk ke Indonesia. 앞으로 더 많은 한국 기업들이 인도네시아와 협업 관계를 가지고 전 세계 시장으로 진출을 할 것입니다. Dan saya yakin bahwa kedepannya akan semakin lebih banyak lagi perusahaan-perusahaan Korea yang masuk ke Indonesia dan nanti Indonesia juga bisa masuk ke pasar global. 앞으로 인도네시아가 저는 이 아시아에서 제조 강국이 되리라고 그렇게 생각을 하고 있습니다. Menurut saya Indonesia kedepannya bisa menjadi negara yang maju di antara negara-negara yang ada di Asia kedepannya. 그래서 이 인도네시아에서 만들어낸 이 제품과 그 다음에 인도네시아에서 생산되는 천연 자원을 이용한 그런 제품들을 우리는 인도네시아에만 판매하는 것이 아니고 애터미 글로벌 판매망을 통해서 전 세계로 수출도 하게 될 것입니다. Ya, jadi nantinya kita akan memproduksi produk-produk dari Indonesia, berasal dari Indonesia, dan dijual tidak hanya di Indonesia saja, tetapi akan kita jual ke seluruh dunia melalui Global Atomy. 예, 앞으로 글로벌 그 인플레이션에 의해서 전 세계 경제가 어려워질 거라고 경제학자들이 공통적으로 얘기를 하고 있습니다. Saat ini banyak ahli-ahli ekonomi mengatakan bahwa kedepannya kita akan mengalami kesulitan dalam ekonomi gara-gara adanya inflasi global. 물론 인도네시아의 경제 지표를 보면은 다른 나라에 비해서 매우 탄탄합니다. 예를 들면 환율도 거의 움직임이 없고 물가도 거의 움직임이 없을 만큼 인도네시아의 경제 펀더멘탈은 매우 탄탄한 편이기는 합니다. Ya, sebenarnya kalau kita lihat ya dari mungkin data-data dari perekonomian di Indonesia itu bisa dibilang kuat ya. Kenapa? Karena kalau kita lihat dari kurs saja ya, kurs di Indonesia itu tidak terlalu berubah banyak. Jadi masih tetap stabil. Jadi itu bisa menunjukkan bahwa perekonomian di Indonesia sebenarnya kuat. 예. 앞으로 이 코로나 상황에서도 크게 흔들림이 없는 인도네시아의 경제 저력은 이제 코로나가 끝났기 때문에 매우 빠른 속도로 성장을 하리라고 기대를 합니다. Ya, saya yakin bahwa pada saat corona saja kita bisa berkembang dengan sangat pesat. Berarti nanti saat ini setelah selesai corona, Indonesia bisa berkembang lebih pesat lagi ke depannya.